E te rangatira, ko taku hiahia, kia whakarauoratia tō tātou reo, Ngāti Hauā, ngērā o ngā kupu, ko Whakangaro. Nā reira, kei a koe te tikanga, e pai ana ki a koe, e remember, over a cup of tea. Pai noa iho, Robin, pai noa iho, me mahia. Me tae atu koe ki tō, tō, tō mātou hui ā-iwi, ki reira, tono atu ki ngā marae e rima o Ngāti Hauā. So, koira, koira, koira taku methodology. Yeah. Ngāwari noa iho, because te tikanga, ngāwari noa iho te methodology, because te tikanga kē, mm. you know, me whai te, ngā tikanga o Ngāti Hauā. Mm. So, i runga i tērā, e haere peka tātou, e hui tahi te, ki Raungaiti marae, ki Waharoa hoki, ā, tono atu ki ngā marae e rima i reira. Ko taku hiahia, kia whakarauoratia tō tātou reo. Nā, mēnā tautoko mai koutou i ahau, ka rangatira ahau. E, ngāwari, ngāwari noa iho tā rātou whakaoti. Koira tāku, nā, nāianei kua, kua mutu, kua tutuki tēnei, tēnei tā te kaupapa. Ko tāku a te, te, te rā tapu a te 14 o te marama nei, ka hoki atu au ki a rātou, te tohaina aku tuhinga roa. Kape, āe. Ngā kape tuhinga roa ki ngērā o ngā marae, ki ngērā o ngā tumaki, ā, o ngā kaumātua hoki. Nō te mea, mō rātou, nā rātou kē i whiwhi, ehara nō ha, nā rātou. Me te, me taku whānau hoki.